Trop, peut-être en effet. On a bien débuté le match. On ouvre le score, on a des situations pour mettre le 2-0. Après, est-ce que c'est physique, est-ce que c'est la chaleur, est-ce que c'est mental? C'est un peu de tout. Mais je ne peux pas jeter la pierre aux joueurs. Il a fait très très chaud aujourd'hui. La République démocratique du Congo, à un moment donné, n'avait plus rien à perdre. En deuxième mi-temps, on a essayé avec les changements d'apporter un peu de fraîcheur. Mais voilà, on a craqué. On aurait pu craquer avant sur un coup de pied arrêté, sur des situations de contre. À l'arrivée, ça fait match nul. On va se satisfaire de ce résultat. On va se dire qu'on est invaincu, qu'on a 4 points et qu'on a encore notre destin entre les mains pour finir premier du groupe. Voilà, c'est ce qui nous intéressait. Mais voilà, on a perdu beaucoup d'énergie et on n'a pas su gérer le match comme je l'aurais souhaité. Mais on va progresser à l'avenir grâce à ce match. Commence par السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في هذا الفيديو. تعادل مؤسف امام الكونغو. غنشوفوا اخواني اخواتي الندوه الصحفيه ديال وليد الركراكي بعد اللي جات من بعد المقابله، ونتمناو الخير فيما تبقى في مشوار هذا الكان. هذه خوتي خواتاتي، لايكات الله يجزيكم بخير، بارطاجيو، ديروا لنا شي تعليق زوين، ونتلاقاو في الاخير. بحال اللي قلت اليوم اون بو ما نكونوش فرحانين باسكو ديما كنفتشوا على الرباح وكان الرباح في يدنا. بالحق ملي كتشوف الدراري ما مومون دوني فيزيكمون ما قادرينش. انا اسيت فير لي شونجمون اللي كان خصنا يمكن نتعلموا هي نعرفوا سوبير بحال اللي كنا في كوب دي موند. ما عرفناش نديروا بحال اللي كنديروا في كوب دي موند الوغ سي نوت بوين فور. نعرفوا نستناو، نعرفوا نقطعوا لي لين دو باس، كونترولي لو ماتش. On a perdu beaucoup de ballons. ملي كان خصنا نلعبوا ما لعبناش، ملي كان خصنا ما نلعبوش بغينا نلعبوا ضيعنا شي كواري اللي قتلونا. لعبوا بزاف في الظهر ديالنا، on n'a pas su contrôler la profondeur. C'est des situations. Alors est-ce que ça vient de la chaleur et de la fatigue اللي كتخليك دير des erreurs? Sûrement, mais pas tout. خصنا نتعلموا نلعبوا في هاد لي كونديسيون. Maintenant دابا عاد قالوا لي كان le dernier match à 14h بالنسبه لينا. Donc dans la compétition il y aura plus de match à 14h. Donc alhamdoulilah شفنا من اليوم حنا باش نلعبوا à 14h c'est difficile. Mais في الاخر il faut être satisfait. حنا في واحد الفرقه اللي ما كانت عندها ما تخسر مور البوت. داروا الضغط علينا. Ils ont attaqué à plusieurs. Ils n'ont pas lâché et à l'arrivée ils ont mérité leur match nul. Il faut être honnête. Maintenant nous on peut mieux faire. Salaha. On va vite analyser le match, récupérer parce que dans 3 jours on a un match مع Zambie. Pareil. J'ai rien à dire. On va à gauche, oui. Juste à gauche, oui. Allez-y, monsieur. Non, mais laisse-moi finir quand même. Ah, d'accord. Il n'y a pas de souci, on va expliquer. Non, je croyais que vous Il n'y a pas de souci, ça arrive dans le football. J'ai beaucoup de respect pour Mbamba. À l'arrivée, peut-être c'est l'adrénaline. C'est l'adrénaline qui l'a fait répondre comme ça, mais il n'y a pas de souci. Ce qui est un peu dommage, c'est ce que j'ai dit à mes joueurs. Après, il fallait rester beaucoup plus calme. On n'a pas donné une belle image, ni nous, ni le Congo. Sur ça, il fallait rester calme. C'est le deuxième match. Après, peut-être qu'avec la chaleur, la tension, elle a été un peu élevée chez tout le monde. Mais ce n'est pas un exemple. Et il n'y a pas de souci entre Bemba et moi ou l'équipe. On avance, c'est passé maintenant. لا جا وقته ماشي جا وقته. احنا كنا عارفين الصراحه. قلت لكم قبل الماتش انا كان عندي ان ريسبي بروفون على هاد لا كومبيتيسيون. كنعرف ما كانش ماتش سهل، وكنعرف واحد الماتش اللي تقدر تكون مزيان في الماتش وفي 10 دقائق يقدر يمشي لك الماتش. هي ديك لا جيستيون دي زيموسيون اللي كنقول ولا جيستيون دي طون فور اي دي طون فيبل اللي خصنا حنا نكبروا في هادشي باش نكونوا اون ايكيب فريمون سوبيريور كي دومين تو الموند. اليوم شفنا ملي مازال ما وصلناش في هادشي، مي سي با غراف. حنا غاديين دونك وي جا في وقته باش نتعلموا. Après les conditions de jeu font que les fautes de concentration Rekuno, les erreurs techniques Rekuno, le facteur mental Rekun parce qu'à un moment donné physiquement ما تقدرش تحت اكثر من ملي حطيتي. Après oui كنت كنتسنى يمكن اكثر من لي رامبلاسون اليوم. درنا des erreurs اللي ماشي habituelles, mais j'ai confiance. بالعكس je suis content parce que c'est un match اللي غنكبروا به. الاخر اللي سولني في هادشي كنت قلت واحد كلمه ملي كنت في البطوله ما نقدرش نعاودها لكم. Bien sûr, quand ils égalisent, c'est que les changements peut-être ont été bons. Nous, on a un banc de touche. En deuxième mi-temps, en première mi-temps, à un moment donné, on a reculé aussi. C'est plus une question, plus dans l'état d'esprit de savoir gérer ce genre de match face à la chaleur. Après, il n'y a pas eu que des mauvaises choses. Au Khaïda, on s'est créé beaucoup de situations. On en a peut-être trop subi par rapport à l'Ikandiro d'habitude. C'est ça qui me déçoit un peu. Après, je ne suis pas plus inquiet que ça. J'étais pas plus optimiste avant. حنا غاديين في الطريق ديالنا اللي كيامني غنعاودها. كنعرف هاد لي كومبيتيسيون il y a le premier tour et il y a les tours d'après. Le plus important وهادشي اللي كيامنا هي ندوزو ونكونوا le premier في الجروب. Donc عندنا le destin entre nos mains. C'était l'équipe peut-être la plus difficile. Elle était revancharde, elle était motivée. Donc c'est pas des matchs faciles, surtout sous ces conditions, mais il faut leur dire bravo. C'est vraiment une belle équipe. C'est une équipe qui peut être une surprise du tournoi. À l'arrivée, on a pris un point, ils ont pris un point, on continue, on va vite récupérer. باش نكونوا في المستوى ديالنا الاربع. هادشي اللي كيامني. Question derrière. Déjà de marquer très tôt, c'est ce qu'on a fait. Après, de savoir pouvoir gérer nos bons moments. On l'a fait parfois,
Mais après, c'est vrai que quand la République démocratique du Congo a poussé, a mis toutes ses forces en avant, on n'a pas su faire le dos rond, on n'a pas su gérer, on a trop subi, on a donné trop de situations, même si à l'arrivée quand même, ils ont été beaucoup plus dangereux sur les coups de pied arrêtés. Après, bon, il y a ce but qui est bien joué. On a laissé trop d'espace peut-être entre les lignes. Est-ce qu'après, j'ai pas envie de me cacher par rapport à la fatigue ou à la chaleur. Aujourd'hui, on a été moyen, on va l'assumer comme une grande équipe. Mais comme je l'ai dit, et je l'ai dit à mes joueurs, même quand on est moyen ou quand on est mauvais, il faut savoir ne pas perdre. C'est des matchs qui, je pense, avant, on les aurait perdus sous ces conditions. Là, on l'a pas perdu, on aurait même pu le gagner à la fin. Sur les dernières situations. Maintenant, on va apprendre, on va vite récupérer, on va oublier vite ce match et on va féliciter aussi le Congo parce qu'ils méritent amplement leurs points. Ils ont fait ce qu'ils avaient à faire. Donc bravo à eux. Pour la dernière question, on termine. Merci. Moi, de toute façon, vous me connaissez, moi je prends la responsabilité toujours du résultat. Alors oui, peut-être que tactiquement on aurait pu être mieux, peut-être que les changements auraient pu être meilleurs. C'est pour ça que je félicite mes joueurs, parce que les joueurs, ils n'ont pas triché, ils ont donné le maximum. Ils sont positifs, ils sont motivés. Et moi, je prends la responsabilité du match nul. On aurait voulu gagner, on a fait en sorte d'essayer de gagner. Sûrement que mes choix étaient mauvais aujourd'hui. Moi aussi, il faut vite que je récupère pour que mercredi, on soit à notre meilleur niveau. Mais je le répète, la compétition est longue. Et nous, on est préparés pour pouvoir plus loin. Maintenant, on a un match mercredi pour assurer la qualification. Et on va vite oublier ce match du Congo. En tout cas, la réalité, c'est qu'on ne va pas se cacher. On n'a pas été à notre meilleur niveau. On a été à notre meilleur niveau par moment, mais pas assez pour une équipe comme la nôtre. خوتي هاد المقابله ما كانتش سهله، راه اللي قال هاد المقابله سهله راه اللي قال العصيده بارده يديروا الدفاع. منتخب اللي لعب مع جوج النهار، حقيقه اننا لعبنا بجوجنا جوج النهار، المغرب والكونغو. المغرب اللاعبين ديالو كلهم اكثريه كبروا في اوروبا بطبيعه الحال، مولفين البرد اكثر من الحراره. هذا ماشي هو العائق الوحيد، لكن الحمد لله على كل حال. نقطة واحدة أحسن من لا شيء، كما كيقول وليد الركراكي دائما، فاللاعب باش تاخذ لاكوب في كأس افريقيا راه ماشي ساهل بتاتا. وباش تلعب في جوج النهار، راه حنا في جوج النهار غير الحرارة المغرب وكتكون خارج الزنقة وكتعرق وكتنشف وتحس براسك منهك. اللاعبين برافو عليهم، ما شفناهمش في هذه المقابلة، حقيقة ما شفناهمش، ما كانوش نهائيا. كان اخطاء في التمرير بشكل كبير. كاين بعض اللاعبين اللي من الشوط الاول بانوا كيجروا رجليهم، ما قادرينش على هذاك الصاد. الحمد لله ان ضربه جزاء ديال الكونغو تزقلات وتسجل كونتر اتاك، تسجل علينا هدف. ما عندنا ما نديرو هذه كره القدم. الاشاره ما نساوش واحد النقطه اللي هي التحكيم. كان عنده اخطاء اللي كانت ضد المغرب، ما كانش اخطاء اللي اثرت في النتيجه، لكن كانت اخطاء ضد المغرب. واحد جوج ولا ثلاثه لعابه خاصهم صفارات في تدخلات خشنه ضد اللاعبين. وكنظن اخر محاوله للمغرب كانت واحد لمسه يد على الدخله ديال كاري 18 مربع العمليات، ربما كانت تجيب هدف. لكن الحمد لله على كل حال، هذه كره القدم. نتمنى ان المقابله الماجيه ضد زامبيا اللي غتكون يوم الاربعاء او الخميس نكونوا في المستوى. كنظن انها غتكون في 6 الليله ولا 9، الحراره غتنزل شي شويه. نتمنوا التوفيق للمنتخب الوطني المغربي باش تجيب لاكوب. ما يمكنش تربح من الاول، تكون في المستوى العالي دائما. شكرا لكم الخوت والسلام عليكم.